Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi siap-siap perjalanan menuju ke Kabupaten Takalar bersama dengan kawan tidak baik. Bersama kawan tidak baik berempat mau pergi bayar hewan kurban. Ini kawan tidak baik masih ada di dalam. Sebelum kita lanjut, sobat, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Kalau perlu, lonceng notifikasi diaktifkan juga. Makanya bicara Balanda. Ai, no, mate kacau. Kasih, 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 cocok. Ai, no, mate tong, ada tuh. Kopi gitu, kena bawang. Hah, kau pada jauh jadi. Eh, Pak, dia mau bahasa Indonesia, Pak. Ya? Ah, bisa jadi. Iya kan? Dan tentu masih yolota, he. Coba, coba dikiri-ki. Awe. Oh, dia, iya, kuburan, Pak. Dia nggak lihat ke kuburan tuh. Masih tanda tanya itu aja. Dia, iya, kuburan. Ini gini makro. Oh, iya, baru lihat itu. Enggak sih, ada berada tuane. Kurang mana itu? Jadi itu berada, orang masuk udah gitu, berada. Cuma mana, bro? Paling 35 kilo. Ai, na cawe-cawe kita itu apa keren? Apa keren asam? Kan sekolah ada. Ya, sekolah ada. Sekolah Sandro. Agar sudah. Ada, ada, ada sudah. Oh, iya, ro, ma' baju kosannya. Denison. Ngono. Ai, nah, sero. Makanre no? Dena rata nunna? Saria ro. Saria ro. Dena matanre anunna di? Daunna? Oh, tanah, tanah nampil ya, orang di sini perlu bikin bata. Dia beli tanahnya, Pak. Anu, mau oto tuh. Iya. Bapak, bapak, nah, nah, sembarang. Tanah we, aku anu jadi.